Komiti yosungitsa mwambo mchipani cha UTM yaitanitsa mtsogoleri wakale wa chipanichi Michael Usi kuti akayankhe milandu yobweretsa chisokonezo komanso kutsatira chipani china. Anyway, tikudziwa kale kuti mkuluyu palinso mlandu winaso amene akuzengedwanso kumene kuko. Mkulu woyang'anira za malamulo Thole ati Ausi akuthandiza chipani cha UTM kumachina palinso chinanso chipani cha UTM chinaso ndiye amayithandiza imene chocho. Komanso Michael Usi akukayankha milandu yomema anthu kuti azavotera MCP panewo akunena kuti nda UTM ndiye akuwatenga kuti iwo ndi obweretsa chisokonezo kwambiri mu chipani cha UTM. Ndiye iwo ndithu malinga ndi chisamani Ausi akuyenera ndithu kukaonekera kulikulu la chipani chikulilongwe pa 30 mwezi uno andiono ngati angapiteso. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala watsimikiza za nkhani pomwe Ausi sadayankhepo kanthu. Ndiye nkhani ndimeneyo Michael Usi ndithu apena pake malinga ndi mmene akupangira zinthu zawo chipani chichangoganiza kuti mkuluyu timuyitane atiuze bwinobwino fa munthuyu zoyankhula ndithu zikumakhala ndithu za MCP ndithu iyayi ine ndithandiza president iyayi ine makuti komano still kamene kenaka kisiraiki muliso kenaka kesomwe iye komata ine ndo UTM chipani chiye bla bla makuti guys today anyway nkhani ndi imene yoyo kuti Ausi ayitanidwa. Munkhani ina Victor Musowa amene wandithu anayitanidwa ku polisi ndipo kuti akamve mbali yawo pa nkhani ya ma audio kapena kuti ma videos amene amayendayenda kuti iwowa amayambitsa violence, right, proposing violence, mlandu umene watsegula umenewo ndebe kwenikweni awomangira komweko iwowa ndi MP winaso wa DPP chamati kuti Bale nde nkhani zake zili pano koma anangasi madziwaso ine nthawi zina zimene amachita anthu akacha munthu akamutenga amayamba kuti pachokamba kumusowetsa kaya chibale asadziwe nde amusowetsanso kumene analiko sakudziwikanso kuti ali kutiso pano guys komano sitikuziwa kunokuwa wachotsako nde amati awapitisa pachichili palibe ndi situ zoti apita kuti panopa zofunawo Puedi pakada pera pasunga kale mkamwini wasatogula puedi mafuza dafu wawa kunkada pe kumafuna tii nangati umala chinangwa ipira chinangwa nisima kunkada pe anfaukanika kukula ngakale lofu ya puedi atati anaisi ya 500 lelo lofu lipa 1,600 jaku di lofu imo GPP weye ndilonjeza pano bwana kuti ma MP yanu alinganga kupita chino ndi chipani cha TPP sogoleri wake Profesa Arthur Peter Mutharika paiyero tigwira ntchito bwana mpaka chipani ichi chibwerera mboma. Ndimauza anyamata zulo ndinafika kuda 2025 tilo mboma tili kuwatalika kuti anthu awo tifika 2025 atizuza kwambiri amene akuti 2025 patalika chamwamba uko ndinkanena mobwereza kunena kuti mwana wa John Tembo awononga zinthu pamodzi ndi Mphatso Sambo PS wa NRB. Mukuona awononga ma resources yathu, awononga misonkho yathu popanda pake, kupanga njira zopangidwa remote ndi MCP
kunena kuti asokoneze Kalembera ndi cholinga kuti ku Central Region akhale ambiri azapeze voti uyu president wolephera manyaka uyu, president wokanika uyu, Chakwera ndi MCP. Zinthu zovuta kwambiri, ndi zinthu zovuta. Tikamanena Malawi muziti wopa, sitimangonena za mmutu mwathu iyayi. Ndi zinthu zimene pa ground timakhala kuti taziwunikira. Anabelo Ntalimanja waonongetsa ma resources a misonkho ya Malawi. Apapa Kalembera wakabwerezedwaso, legislation tikubwerezaso. Ndithokoze inu azipani zotsutsa boma, tikamakuuza ni mmachita ndithu kumvera zimene timanena ife makomanda anu, kunena kuti pitani panganiza kuti. Ndiye ndipemphe nonse ma candidate a opposition, ma president a opposition, komanso aneneri a opposition, ma secretary general a opposition, memezani anthu anu azipani afalitse uthenga m'midzi, afalitse uthenga m'madera, kunena kuti naisi ilibe kuthekera nayonso inachitidwa capture ndi chipani cha Minyama Congress Party MCP kusapereka civic education kwa abantu kuti akalembetse kuti aziweza mavoti. Ilili ndi dala pasi pa Anabelo Ntalimanja. Chitsiru sotumayu ndi chitsiru cholephera, mphaso samboso chitsiru cholephera. Zitsiru zimenezi zikutiwonongera misonkho yathu, tukabwerezanso Kalembera. Zinthu zoti zinakangochitika one kick ndikuthana nazo. Lero lino a opposition akunamiziridwa kuti ndi amene amalepheretsa kuti anthu asakalembetse. Ndibodza. Nice make NRB ndi imene yaononga legislation ya phase 1, phase 2, phase 3. Inu Amalawi ndikutsimikizireni pano, mathematiki machine inagulidwa ndi misonkho yathu. Chinthucho tachimvera mbiri, sichikugwira ntchito, sichigwira ntchito. Enoch Chihana, president wa Ford, a Professor Arthur Mutharika, president wa DPP, Daliso Kabambe, president wa UTM, Atupele Muruzi, president wa UDF. Mukare pasi, mukambirane, muzionera ma YouTube ku Mozambique zimene zachita simatematiki. Pano kuli ngondo, chuma cha dziko chalowa pasi, achali ndi mapoti. Kuno nde we are landlocked country. Ngati mulole zimene akupanga Anabelo and amene akufunika kuchita resign noted. Akufunika kuchita resign chifukwa yeyu alibe kuthekera koyendesa chisankho. Tinanena kaletu ndi matama chabe awa makadeta a MCP awo, ndi matama chabe. Mphaso Sambo achite resign, Anabelo achite resign. Ngati akufuna kugwiritsa ntchito simatematiki apite ku mudzi wa Chakwera akapangire kumeneko simatematiki. Koma Malawi tikufuna manyo kuwerenga pamanja, kulemba pafiga, ma auditors, chisankho chiyende mene chinaendera cha 2020. A George Chaponda, a Shadrack Namaromba, a Felix Njawara, inu Amaruwa, chisankho sitikufuna cha simatematiki. A Jafari kuchoro tava uko, inu a candidate a Kansara, police,
memani anthu anu Mr. Jafari kuchoro tafa huko tikubwera mwameme anthu akalembetse timakunyadirani ashado cancer Mr. Jafari kuchoro tafa huko please Like, share, Malawian cameras, right.